kowan ka. Na di anan mapnggolawla sa masa imanto. Oway, ka so hadis na miyapasad, miyapix. Oway. Di khapakay o ba tig akn a insert niyo ron a kiyasa giyangkanan a manga Muslim iyo. Ka adn mambo a bago a hadis a miyadiskobir akn. Na insert niyo ron a kiya. Na di, Salakaw a kapkatarimaan ka on ka. Di bsar i manga bogano na plalongon iran so. Giyangkanan a aya malag na matalongon ini sangita. Aya ko di tero. Aya tito a bala o Qur'an na so aya malalag na hadis. Piyakambala so Allah ago so Rasulullah. Ka so Allah na aya on piyakaosay ko kitab iyan na so Rasulullah bigan iyan sa otoroti. Na aya pkadgn o manga sahaba, manga Muslim ago so manga Ahlul Bayt. Da salakaw san. Na aya malalag na sa maoto na miyada so Rasulullah, ka piyakasambi ka on, na aya malalag na isa. Da, da, da pakasambi. Ba na pkdgn o aya malalag na salakaw pkdgn iyan. Aya bo pkdgn iyan na so sunnah o Rasulullah. Sunnah o Rasulullah. Sunnah o Rasulullah. Go pn nga san mada. Taw ka sa naraka. Na pakasbgan si di. Di ka mapalagoy. Di ka mapalagoy ka. Adn a opama na maklaro a giyangkaya opama na manga osayan. Ha? So opama na mipantag sii ko Qur'an. Na da problema. Ka aya maana lalag na makambaba iran opama a libro niyan. Oto a Qur'an. Na inosay na hadis o. Na so hadis a ininosay ron o Nabi na miyathay na go ma-compile so manga hadis iyan. Na so kiya-compile ko manga hadis na miyakadakl so klasi o hadis. Adn a tig iran a tono oto, daif. Oway. Adn a tig iran a hadis mungkar. Ha? Oway. Adn a tig ka. Oway. Oto ka ba sangka. Aya maana lalag na iniyangkob sii ko Nabi. A kna ba niyan hadis. Na aya maana lalag na ini-insert on a hadis iyan a kiyai. Na samanoto, na giyangkoto a manga hadis na kiyompile o. Na miya-compile sa manaya. Na mapipix, langon a kowan. Na ba adn imanto a opama na pkagmaw a nggiraw a insert niyo a kisa giyangkanan a manga hadis, nga hadis akn mambo. Ha? Ada, ati miyapasad oto a miyaklot. O. Na aya problema, oway, ha? Aya problema, na ngoto ka ba sakn. Da problema sii ko verses a Qur'an. Aya problema na giyangkaya manga hadis a kiyompile. O ba bn opama na giyangkoto a kabasa nga iniyangkob sii ko Nabi. Na aya nga pkhasait. Na miyada ka ki, miyada da gtap na pmamakin'g rka. Oway. Ilay man. Ino adn a giyangkanan a muhaddisin. Ka miyailay iran a madakl a minitongkil on. Na piresearch-an iran. Na piyangoon. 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 Oway. Na aya pkhabaa ka giyangkai a sabagi, na giyoto a miyadoon. Ari, ay nilbad. Giyanan. Aya tito a hadis na miyakaayon ko katharo o Allahu Ta'ala. Go pn on di makaayon, na aya malalalag na miyaripat. O ba nga lawan iyan giyangkanan a aya mala ptharoon akn a. Ari, ator niya. Aya malalalag. Na aya kiyasabotan sa giyangkai a agama na so kiyaosay o Rasulullah. Ino oto? Makampt a kiyatharoon o Allahu Ta'ala. Ogaid na mablang a inondasan a riyan diyaran ko ngangana a mapapadalm sa giyangkanan a katharo o Allahu Ta'ala. Aya bo a sabot on na so manga ulul albab, aya samporna iyan na bigan sa authority so Rasulullah. San sa pitharo o Rasulullah a kiyaosay niyan on na giyoto i khakowa. Kna ba aya kaonoti na so Allah. Ari, sa makapantag ko manga aya malalag. Na da di kasabotan o madakl a taw. Datar a giyangkanan a tlo a wakto. Ari, di kaonotan sa giyangkoto a makapantag sa giyangkoto a, opama, tlo a wakto. Na di kaonotan o ba giyoto a kiyasabotan ka on na tlo a wakto. Tlo a wakto. Aya tito na kaonotan so Allah. O, oto giyoto i sabotan ka on. Kaonotan so Allah. Makapantag sa giyangkoto a kiyatharoa niyan sa tlo a wakto, ka piyatinimo iyan, piyakapagomana iyan so lohor ago so asar, kagiya isa a malalag na daondaw na piyakapagomana iyan so Maghrib ago Isa, kagiya gagawii na aya malalag, aya tito a kakasabota on na sa kiyaosaya on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya ibarat iyan a aya malalag na miyarsab. Na giyangkanan a aya maana na kiyatharoon o Allahu Ta'ala a sambayang. Tindg dn so sambayang. Tindg dn ko na ri sambayang a. Kaya ibo a rka na so Allah a. Ariya. Tindg dn ko so sambayang a. Aya kowan ka na so Allah na so katharo iyan a. Anda man aya kitindg dn ko. Aya titho a kagasabota. Sa giyangkanan a katharo o Allahu Ta'ala, na sa kiyaosayan o Rasulullah, na giyoto i titho a maana. Osayan a kiyasabota on ko titho a pakaantapan on o Allah. Mga lawan, ya, sa rapangangabad. Oh. Rapangangabad. Pitira di pala, rapangangabad. Saka, saka, saka. Tonganay a pakainit. Na, pakaisin ka. Ha? Welcome. Pamana pinirmisyonan ka? Yes. Na, tharo ka ko na ri Doctor of Wisdom sa titho a aya maana lalag na sabot ka on. Ino giyangkaya di tharoon a giyangkaya manga pagari tano a hadis a Thaqalain. Bnar ai a titho aya hadis ai o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka opama ka bnar a hadis iyan, na di khapakay o ba nga di onoti so hadis o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka giyanan i opama na commandment rktano a kapagonoti ron. Na aya pakaiza, ino bnar a giyangkanan a pinikibatiya rakn pn iyan giya, brother Nas. Hadis a Thaqalain. Ino di makambolambolang a giya miyamakasowa. Owa. A bidabida giyangkoto a malalag na paganay na interpretation. Ikadowa na giyangkoto a kiyaknala sa giyangkoto a titho a kamamataan sa giyangkoto a manga agama. Oway ka pagiza giyangkai a manga pagari tano sa Ahlul Bait na bnar. Oway na oway pagiza ngka na giyangkai a malalag a manga ulama bo ulama. Sa giyangkai a manga Asha'irah, ago giyangkai a Sufi, ago giyangkai a malalag na manga da'wah tabligh a manga ulama, ago giyangkai a malalag na Salafi Ahlus Sunnah wal Jamaah, na aya malalag na di siran san pkaparatiyaya. Ka di makapmblag so Qur'an ago so Sunnah o Rasulullah. Ari. Oway, kagiya di siran on pkaparatiyaya. Anda i khatoon ari a file a giyangkanan a hadis a Thaqalain. Sa Bukhari, sa kowan, o anda matag. Prominent na Muslim ago Tirmidhi. Muslim ago Tirmidhi. Giyangkoto a Muslim ago Tirmidhi. Ago Jami' Tirmidhi. Kaya ko nagkatoon ano na sobra 200 sa kitab a Sunni. Antai opama na ki kowan ro. Libro Sunni. Sunni a ki libro ro. Na ino siran di pagayon opama, pakaparatiyaya ka sii pkatoon sa giyangkanan a rk iran a Sunni. Oway, ngoto a kabasa nga. Ba piyanggiboan a aya malalag na somiyorat a manga hadis. Aya bo a kiya titho a pagimolngan on. Ino miyakasold ko titho a taongan o agama. Antai ki taongan on, taongan ka o taongan o agama? A taongan o agama, a foundation ko agama. Sabot ko agama. Ino oto? Opama na plawanan ka ri so Rasulullah a imbala ka ko Qur'an. Ari, a ba piya so Ahlul Bait ago manga sahaba na di siran makabtero sa pmbisaan iran a ginawa, pamikiran iran, ka aya bo a pgonotan iran. Antonaa i rk o Rasulullah so kindaon iyan on? Antonaa i hadis o Rasulullah na giyoto i aya malang na di iran di tero. Na ko na ri brother Jun a patoling ka, cross-examine nga. Na di kagiya, ati giyangkoto opama na pakaiza akn na kagiya da niyan answer i directly. Giyangkanan a pakaiza. Skaniyan miyagosay ron a madakl a hadis a da makasold ko titho a aya malalag na ndawan o agama. Na ino mambo giyangkai a manga Salafi, manga Asha'irah ago so manga pd, na di iran anan paratiyayaan a sabap sa aya malalag na di anan bnar. Ka opama ka bnar, miyalaga siran aki. Miyalaga siran. Aya kiya question sii ki brother Nas. Na giyangkanan a genuineness and authenticity of that hadith a matatago sa Tirmidhi ago sii sa Muslim. Giya opama na question on angkaya manga taw. Aya maana lalag na ino tano di kaisaisa a di siran makapangimnar a o ba nan a titho a hadis o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sakn, na opama na personal opinion akn on na iyo. Na ati opama na so Nabi na skaniyan i sogo. Ha? Na sii ko kapatay niyan na khapakay man, di akn ikadosa, di ako malowis. Khapakay man na tharoon iyan, "Hey, skano aki a miyamaratiyaya rakn a, na o ba niyo pkhalipati a giyangkai a pangndao akn rkano. Ka giya dn i sososonan iyo. Da dn a kiyapdsan. Giya i maana lalag na pgonoti niyo." Na giyoto i antap. Giyoto i antap. Ha? Giyoto i antap. Na giyoto i aya maana lalag. Na so sakn on aki brother Nas, na di ako on ikadosa. Na so osto na katatagoan ako ron sa doubt. Ka giyangkanan a genuineness and authenticity a giyangkanan a hadith. Oway. Misabap roo. Angkaino, miyarasarasa aki so Nabi. Na ati ipasa niyan a riya giyangkaya. Ipasa niyan a giyangkaya, aya maana lalag na bantog iyan sa salakaw, ha? A di, opama na miyatitid na opama na di niyan di kipangndaon sii ko agama. Na so aki so manga sahaba, ha? Ago so aya maana lalag na manga so Ali, Ahlul Bait, kay siran na kontemporaryo. Na once upon a time aki na mataan a so sabot akn on. Na da dn a ba kiran opama na kasosopasopakay sii ko di kinggolalan sii ko mipantag ko sambayang. Angkaino? Kagiya aya dn a imam iran na so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masasatiman siran. Masasatiman siran. Na ino a opama na kaomparik sa masa ini, ka adn a kiyasabapan on. Na giyoto ba, oto a aya maana lalag na pkdgn na antaa i kiyasabapan on. Ino igira kowan na aya maana lalag na di pkaisaisa giyangkaya manga kowan, manga pangongonotan ka sabap san. Oway. Sa giyoto aki aya maana lalag aki brother Nas. Na di ka kaisaisa tawai so arangan akn on. A giya siran na bbgan iran sa doubt angkanan a takalain. Oway. Sa dn ka aya pagonotan a tig iyo na so Nabi ago so Ahlul Bait o. Oriyan o Nabi Muhammad. Na da dn a samo. Na kagiya opama ka pagonoti ngka o. Pakatasn akn. Opama ka pagonoti ngka a giyangkanan a takalain. Ha? Na samanoto, na aya osayan iyo na so kasambayang a di niyo di kasambayang, na giyoto i kasambayang a pitharo o Ali, ha? A opama na kasambayang o Nabi. Na opama ka giyoto i pagonoti tano angkoto a takalain, na aya dn a kapakapsambayang tano na aya di niyo di kasambayang. Kiyabando na nganan a kowan. Kasambayang a imanto a Sunni. Oway. Giyoto i opama na kasowa. Oway. Na kagiya opama na dadaotan iran. Na tig iran na di kagiya dn a kiya nga di tano di kasambayang. Kagiya so kasambayang a miyalangag sii ko Nabi. Ado di nggolalan o aya maana lalag na manga sahaba. O. Na mipantag mambo sii ko aya maana lalag na kapanolon sa agama o. Na so osto niyan aki na da dn a opama na pkasangka rktano. So aki so manga sahaba, so manga Ahlul Bait, na miyangaada siran sa doniya, ha? Na antaa i opama na phanolon sii ko agama? Na sktano a opama na manga Muslim, ha? So miyakasowa on, o. Na di khapakay o ba nga ptharo a di nga khaparatiyayaan ka kagiya kna ba kowan. Khaparatiyayaan ka dn, asar ka opama na kailaya nga sa giyangkoto a di manoron na. Oway, ontol. Oway, apiya ki di, manga nabi so manga ulama. Oway, apiya ki di Ahlul Bait. Summbag ako ron sa mababa. Oway, kagiya pkasila so kowan.